أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين आयत का तर्जुमा है कि बस अल्लाह की ख़ास रहमत की वजह से Allah-u Teala'nın öz rahmetinden dolayı sen onlar için yumuşadın. Eğer sen sert kalpli olsaydın o da mutlaka senin yanından kaçarlardı. Onun için onlardan affeyle ve onlar için af dile. Bağışlama dile. Ve her konuda onlarla istişare et. Bir karar verdiğin zaman Allah'a güven. Allah-u Teala kendisine güvenenleri sever. Bugünlerde değişik ülkelerde cemaatin şura meclisleri toplanmaktadır. Bazı ülkelerde bitmiştir bunlar. Bazı yerlerde bu haftada, bazı yerlerde gelecek haftada olacaklardır. Almanya'nın da bununla birlikte başlamaktadır ve birçok ülkede ayrıca İngiltere'nin şura meclisi gelecek haftadır ve birçok ülkede bu şura olacak. Şuranın önemi ve temsilcilerin sorumlulukları konusunda ben daha önce bile dikkatinizi çekmiş bulunuyorum. Fakat şimdi bakın birkaç sene aradan geçtiği için ben uygun gördüm. Bugün tekrar bu konuda Yüce Allah'ın buyruğu, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği ve cemaat gelenekleri ve yoluna göre bir şeyler söyleyeyim. Şura meclisleri nerede olup bittiyse oranın temsilcileri bile, şura temsilcileri bile bunlardan istifade edebilirler. Şura üyelerinin sorumlulukları ile alakalıdır. Şura üyeleri bunu hatırda bulunmaları lazım. Çünkü bazı sorumluluk üyelerin öyledir ki meclis-i şuranın ve Hz. Emirülmü'minin kararından sonra başlıyor ve onları sona erdirmek ve karakterlerini, rollerini oynamak her üye şura üyesinin görevidir. Her neyse bu sorumluluklara dikkatinizi çekmeden önce ben bugün okudum ayet-i kerimenin ışığı altında bir şeyler söyleyeceğim. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği ve yolunu beyan edeceğim. Bu ayet-i kerimede şu
doğrulmuştur. Yani Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın öz rahmetiyle kendi ümmetinin üyeleri için son derece yumuşak kalpliydi. Ayrıca şuna bile Yüce Rabbimiz bizim dikkatimizi çekti ve bize yol gösterdi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in görevini ilerletmek kimin görevi ise ve kendisinin verdiği gaybi haberlere göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi olarak gelecek olan vaat edilen Mesih ve Mehdi'nin işini tamamlamak onlar üzeri ise onların bile görevidir. Sevgi ve yumuşaklıkla iş yapsınlar, işe girsinler. Allah-u Teala der ki eğer yumuşak olmazsan ve kalbin katı olursa ve öfkelenen olursan bunlar uzaklaşacaklar. Onun için Allah-u Teala affetmeyi ve bağışlama duasını yapmayı emreder. Sonra bununla birlikte istişare etmeyi bile emretmiştir. Bu usul ve talimata göre şura meclisleri toplanmaktadır. Ancak isminden de anlaşıldığı gibi bu fikir veren meclistir, karar veren meclis değildir. Onun için dedi ki istişareden sonra sen vereceğin karar var ya onun üzerinde Allah-u Teala'ya güvenerek ona tevekkül ederek amel et. Ve Allah-u Teala'ya tevekkül edersen o zaman Yüce Allah onun neticelerini bile son derece bereketli olarak çıkaracaktır. Tevekkülün en yüce örneği Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zatında bulunur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok üyeler birçok konuda Yüce Allah direkt olarak talimat veriyordu kendisine. Özellikle öyle konularda mutlaka istişare ederdi. Nerede Allah-u Teala'nın açık bir emri olmazsa ve bu ameli Allah-u Teala'nın bu buyruğu bize göstermek içindir. Yani cemaat görevlilerinin cemaat üyeleriyle nasıl davranmaları lazım ve arada fikir teatisi ile çalışmamız lazım. Yüce Allah'ın bir lütfudur Ahmediye cemaati üzerine. Allah-u Teala bu cemaate hilafet mükafatı ile mükafatlandırmıştır. Onun için zamanın halifesi bile Yüce Allah'ın buyruğu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre dünyada yayılmış olan cemaatlerle oranın durumuna göre istişare eder. Bu konuda hiç şüphe yoktur. Eğer Allah isteseydi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in her konuda kendisine yol gösterirdi. Fakat bazı konularda istişare emrini vererek kendisinin bazı konularda fikir alması, istişare ederek gerçekten bize doğru yolda yürümemizi nasip etmek ve aralarda işbirliğiyle yola girmek için, yol göstermek içindir. Ve ümmet arasında birlik yaratmak içindir. Bu konuda bir hadisten bu açıklama yapılıyor. Hz. İbni Abbas radıyallahu anh rivayet eder. Şavirhum fil amri ayeti kerimesi indiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Şüphesiz Allah ve onun Resulü bundan müstagnidir. Gerek yoktur. Ancak Allah-u Teala onu benim ümmetim için rahmet haline getirmiştir. Onun için onlardan kim fikir verirse
istişare ederse o rüşt ve hidayetten mahrum kalmayacak ve her kim istişare etmezse o küçük düşmekten kurtulamayacaktır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu fikirlerden müstahni idi. Fakat buna rağmen kendisi fikir aldı ki ümmetinin önüne bir örnek ileri sürebilsin. O örnekle ümmet daima Allah-u Teala'nın rahmetinden pay almaya devam etsin ve ebedi olarak rüşt ve hidayet yolu üzerinde yürüsün ve düşüklükten korunmuş olsun. Bu yüce Allah'ın çok büyük bir minnetidir. Öz bir minnetidir bizim üzerimizde. Bizim aramızda şura nizamı vardır. Revaçtadır. Onun için her Ahmedi genellikle ve her Şia üyesinin özellikle ona değer vererek Allahu Teala'ya şükür etmemiz lazım. O bizim için rüşt ve hidayetin yolunu ortaya çıkarmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi zamanlarda fikir sordu ve istişaresinin yolu neydi? Bu konuda bize tarihten şunu öğreniyoruz. Ondan biraz bahsedeceğim. Hulefai Raşidin'in bile aynı yola başvurdular ve daha sonra bu çağda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bile aynı yol üzerinde yürüdü. Genel olarak istişare için 3 yol vardır. Biz görüyoruz. Birisi şuydu ki her ne zaman bir konu istişareye değer bir konu olsa adamın birisi ilan ederdi ki insanlar toplansınlar ve insanlar toplanırlardı. Ve o zaman ne fikir varsa ortaklaşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahut hulefalar ona göre karar verirlerdi. Bu fikirlerden sonra bizim kararımız budur. Aynı şekilde buna amel edilecek. O çağda liderlik nizamı vardı. Onun için genellikle kabile insanları toplanırlardı. Ancak fikir lider yahut amir verirdi. Onların temsilcisi olurdu. Ve insanlar mutlu olurlardı. Bizim liderimiz yahut amirimiz bize temsilen fikir versin. Hatta o günün rivacına aykırı olarak eğer birisi coşkuyla kendi fikrini dahi ileri sürmek isterse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururdu. Kendi liderine yahut amirine söyle. O öne çıkarak fikrini beyan etsin. Senin sözünün böyle bir değeri yoktur. Kısacası bir tek yol buydu. İkinci yol buydu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fikir vermeye ehil görüyordu bazı kimseleri, onları çağırırdı ve genellikle bütün insanlar çağrılmazlardı. Sonra birkaç insanın meclisinden fikir sorulurdu. Üçüncü yol şuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer uygun görürse yani 2 kişi bile toplanmamalıdırlar. Orada ayrı ayrı onları çağırarak onlardan fikir sorardı. Önce birisini çağırırdı. Sonra ötekini çağırarak ondan fikir alırdı. Her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu 3 yolu vardı fikir almanın. İstişare etmenin ve Hulefai Raşidin bile ona göre fikir aldılar. İstişare ettiler. Beyan edildiği gibi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah ve onun Resulü bu fikir almaktan müstahnidir. Fakat buna rağmen biz görüyoruz tarihten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değişik zamanlarda fikir sordu. Hatta hesaplardan çok fazla fikir sorardı, istişare ederdi. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anhu beyan eder. Ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla başka birisini kendi hesabından istişare eden birisini görmedim. Ve bu şu gaye için idi.
söylediğim gibi eğer Allah-u Teala'nın peygamberi bile ki Allah-u Teala ona yol gösteriyor direkt olarak, eğer o bile istişare ediyorsa, fikir alıyorsa, o zaman sizin ne kadar istişare etmeye, onun önemini öğrenmeye çalışmanız lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fikrinin bir olayından bahsedeceğim. İstişarenin bir rivayet vardır. Hazreti Muaz bin Cebel radıyallahu anh der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e göndermek istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok eshablardan fikir sordu. O eshablar arasında Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh, Talha radıyallahu anh, Zübeyir radıyallahu anh ve birçok eshablar vardı. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh arz etti. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizden fikir sormasaydı biz bir şey söylemezdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bazı konularda bana vahiy edilmiyor. Onlar hakkında ben sizin gibi oluyorum. Vahiy olmayan konularda ben sizin gibi oluyorum. Muad radıyallahu anh der ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğuna göre fikir verin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fikir alıyordu. Her bir kimse kendi fikrini beyan etti. Ve ondan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Muaz sen söyle senin fikrin nedir? Ben arz ettim. Benim aynı fikrimdir. Hz. Ebu Bakır'ın fikri neyse. Her neyse nerede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu belirtisi kendi sadeliği ve aczının ve fikrin önemini gösteriyor. Orada bizim için bile en iyi örnektir. Ne kadar fikirlere, istişarelere önem vermeliyiz ve eshabların örneği bize gösteriyor ki onlar Hz. Resulullah'ın emriyle bir fikir ileri sürdükleri zaman kendi yetenekleri ve tecrübelerine göre takvadan yana olarak fikir ileri sürerlerdi. Sonra Medine'ye hicretten sonra Mekke kafirleri Müslümanların emniyetini bozmak istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona engel olmak için eshablardan fikir sordu. Ve Ensar'ın liderlerini bile ve muhacirlerin liderlerini bile kapsama aldı. Sonra o liderlerin fikirleri ve onların rızasıyla Bedir'e doğru yola çıktı. Ve Ensar'ın liderleri bu fikir arasında ihlas ve vefanın örneğini gösterdiler ve söz verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine çok mutlu oldu ve teselli buldu. Onun için fikir yalnız fikir değildi. Fikir verenlerin ameli ve onların tavrı ve ilk olarak kendilerinin amel etmeleri ne göre söz veriyorlardı. Eğer söz vermiyorlar idiyse, bana göre amel etmiyorlardıysa o zaman istişare bile faydasızdır. Ve biz gördük. Nasıl Bedir sahasında ihlas ve vefanın ameli belirtisini onlar yaptılar. Eshablar. Fikir verdiler. O zaman canlarını bile feda ettiler. Onun için her nerede bizim şura üyelerimiz vardır. Onların bile daima hatırda tutmaları lazım. Onlar fikir veriyorlar. İlk olarak kendilerini bunun için hazırlasınlar. Biz bu fikirlere göre kabul edildikten sonra kararından sonra amel etmeliyiz. Yahut halife ne karar verirse
İlk olarak biz onun üzerine amel etmek için her çeşit fedakarlıkta bulunacağız. Ameli örnekler ileri sürülürse ancak o zaman cemaat üyeleri bile mutlulukla onun üzerine amel etmeye için her fedakarlık için ileri sürecekler. Şura üyelerinin daima bunu gözlerinin önünde bulundurmaları lazım. Her Ahmedi'nin hilafet ile vefa ve itaat sözleşmesi vardır. Onun için en iyi örnek yöneticiler ve şura üyeleri göstermelidirler. Çünkü sizler bu kuruluşun üyeleri yapıldınız. O da hilafet nizamı ve cemaat nizamının yardımcı bir kuruluşudur. Daima hatırınızda olsun. Ve halife vaktinde emir edilmiştir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre amel ederek dinin önemli konularda cemaat üyelerinden fikir sorsun. Aynı şekilde yumuşak kalpli olmak ve dua dahi emredilmiştir. Aynı şekilde kimlerden fikir isteniyorsa onlara bile emir edilmiştir. İyi niyetli olarak takvadan yana olarak fikir verin. Onun için fikir verenlerin daima hatırda tutmaları lazım. Onların fikirleri iyi niyet ve takvanın en yüksek seviyesine göre olmalıdırlar. O bakımdan fikir verenlerin büyük bir sorumluluğudur. Onlar muhasebe etsinler. Onların takvası hangi seviyededir? Hz. Ali radıyallahu anh'ın bir rivayeti şuraya kadar izah ediyor. Buyurdu Hz. Ali radıyallahu anh şavirhum fukaha'a vel abidin. Yani akıllı ve ibadet eden kimselerden fikir sor. Herkesten değil. Herkes ile istişare etme. İşte üyelerinin seviyesi budur. Onun için onlar için bile nasihattır. Ki şura üyelerini seçiyorlar onlar. Aranızdan öyle insanları seçin ki zahirde fikirleri kuvvetli olsun. Din bilgisinde daha iyi olsunlar. Ve ibadet seviyeleri dahi yüksek olsun. Her nerede bunu gözlerinin önünde bulundurarak üyeler seçilirse o üyelerin ben gördüm onlarla belli bir fark göze çarpıyor. O sorumlulukları vardır o üyelerin. Eğer hüsnü zanda bulunarak cemaat üyeleri birisini şura üyesi olarak seçtiyse o hüsnü zanna tam olarak uymaya çalışsın. Bir günde ya birkaç haftada bir insan bilginin en üst seviyesine ve dinin derinliğine bilemez, öğrenemez, elde edemez. Ancak takvadan yana olarak kendi fikrini her çeşit kişisel istifadeden ayrılarak herkes fikrini ileri sürebilir. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın önüne eğilerek, ondan yardım dileyerek, dua ile her nerede şura kuruluyorsa oranın üyeleri kendi fikirlerini ileri sürmelidirler. Bir konuşmacının konuşmasından etkilenerek değil ve bir alaka ya dostlukluğu göz önünde bulundurarak bile fikir vermemeleri lazım. Kendi fikirlerini diğerlerin fikirleriyle birleştirmemelisiniz. Ve bir korku yahut korku yüzünden fikrini değiştirmemelisiniz. Takvayı göz önünde bulundurarak cemaatin faydasını her konuda daha üstün tutarak fikir verirseniz
Ancak o zaman gerçekten üyeliğinin hakkını verenler olursunuz. हमेशा याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे Daima hatırınızda olsun. Yüce Allah bizim kalplerimizi görür ve bizim her amelimizi bile görmektedir. की रजा के सामने रखकर काम नहीं कर रहा Eğer ben onun rızasının önüne göre ona göre amel etmiyorsam वाला ना बन जाओ Yüce Allah'ın öfkesini alan olmayayım. जहाँ शुरा हो चुकी है Aynı şekilde şura nerede bitmişse orada şura üyeleri अब इस तरह अदा करें kendi hakkını şimdi şöyle kullansınlar. अपनी रूहानी और अमली Fiili örneklerini हमेशा manevi durumlarını göz önünde bulundurarak daima geçirmeye söz versinler. जो हुए हैं Ve verilen kararları yahut karar verilmiştir. अमल करने Onlar üzerinde takva ile yürüyerek amel etmek ve amel ettirmeye çalışsınlar. ये हालत पैदा करेंगे तभी हम Biz bu durumu yaratırsak ancak o zaman biz Allah-u Teala'nın rahmetini cezbeden oluruz. बरकत भी पड़ेगी Ve bizim kararlarımızda bereket bile olacaktır. अपनी राय के लिए Yoksa bizim toplanmamız ve fikirlerimiz için kuvvetli bir şekilde konuşmalar yapmamız जहाँ तकवा dünyadaki kuruluşlar gibi olacaktır. Meclisler ki orada takva yoktur. Büyük millet meclisleri gibi öyle kararlar verilir ki birçok defa ahlakı bile zedeleyen olurlar. Ve Allah-u Teala'nın buyruklarına bile aykırı olurlar. Kendi partinin faydaları göz önünde bulundurulur. बाज़ औक़ात जल्दी ऐसे गलत फैसले Bazen नताइज भी निकल आते हैं çarçabuk bu gibi kararların kötü neticeleri bile çıkmış oluyor. Onlar emniyeti bozuyorlar. Ve bazen gecikmeli olarak neticeler çıkıyor. Fakat जो अल्लाह ताला bu kararlar bereket olmuyor onlarda. Fakat bu आखिर में कौमों की Allah-u Teala'nın buyruklarına aykırı olan kararlar sonunda insanların helaketine mucep olurlar. Kavimlerin. Onun için dünyanın durumunu görerek bile kendi durumumuzu düzeltmeye dikkat etmemiz lazım. Söylediğim gibi मशवरे खलीफा वक्त को पेश किए जाते हैं और खलीफा वक्त şura üyelerinin fikirleri halifeye sunulur. Ve zamanın halifesinin emrine göre bu şura çağrılır, kurulur. Onun için daima hatırımızda olmalı. Şura hilafetin yardımcı bir kuruluştur. Ve onun için cemaat içinde hilafetten sonra bunun en çok önemi vardır. शूरा के लिए मुंतखब Ve her üye वो एक साथ şura için seçilen मेंबर होता है bir yıl için उसे अपनी इस्लामी üye olur. रखना चाहिए Onu daima bunu gözlerinin önünde bulundurması lazım. Şura'nın programı, ajandası ve onun fikriyle halifeye o meseleler öğrenmiş oluyor ki değişik ülkelerde olur o meseleler. Sonra gelen fikirlerden bile उन मसाइल के हल का लाया अमल भी o meselelerin hallin bile önümüze çıkıyor. Bazen bazı पूरी तफसील से बयान नहीं होता şeyler detaylı olarak beyan edilmiyor. Yahut şura üyelerinin önüne gelmiyor. Halifeler onlara bile programa alıyorlar. Ve bazı yerlerde ben bile aynı yolu benimsiyorum. मेंबरिश Her neyse her şura üyesi का मुकम्मल इदराक होना चाहिए कि इसकी एक खास tam olarak bunu bilmesi lazım. Bunun büyük bir önemi vardır. नहीं है Ve bu önem yalnız 3 gün için değil. Aksine 12 साल के लिए bütün yıl içindir. जो भी लाया अमल बनता है इस पर Ve hangi program hazırlanırsa और मुकम्मल ona amel ettirmek için कामियां ve tam दरामद के लिए पेश yöneticilerle yardım etmek için शूरा मेंबर को कोशिश करनी चाहिए और ये उसकी जिम्मेदारी her şura üyesi çaba sarf etmeli ve bu onun sorumluluğudur. तो तभी Bu olursa जमाती तरक्की के मंसूबे ancak o zaman सही रास्ते पर काम
cemaat ilerlemenin planları doğru yolda yürüyecektir. Ve güzel bir şekilde onlara göre amel edilebilecek. Ve rüşt ve hidayetin işi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a tevdi edilmiştir. Biz ona yardımcı olabiliriz bu konuda. Eğer bu değilse o zaman şuranın üyesi olmak faydasızdır. Şurada bundan bile zikredeyim. Dünyanın her ülkesinde şura genellikle oranın amirinin başkanlığı altında kurulur ve bazen fikir verenler hitabet konuşmasıyla öyle kelimeler kullanırlar ki şuranın kudsiyetine aykırı olur. Onun için birinci söz şudur. Cemaat üyeleri, fikir veren üyeler ne zaman fikir ileri sürerlerse konuşma coşkusunu göstereceklerine hissi konuşmalar yapacaklarına uygun kelimelerle kendi fikirlerini ileri sürsünler. Bazen fikir veren öyle şeyler söylerler ki onlarla amila üyeleri yahut amir ki şuranın başkanı olur. O düşünüyor ki şura veren direkt olarak ya dolaylı olarak bizim aleyhimizde söz söylemektedir. Ve sonra meclis başkanı olmak sıfatıyla sert kelimelerle o azarlanır o insan ve amirlerin bile bu konuda hafıza göstermeleri lazım. Şu husn-ı zanda bulunmaları lazım. Söyleyenin her ne söylüyorsa cemaat faydası içindir ve sancı ile söylüyordur. Eğer sert kelimeler kullandıysa ya öyle kelimeler kullandıysa ki şuranın kutsiyetine bile aykırıdır, o zaman yumuşaklıkla ona mani olmaya çalışın. Öyle tavır takınmayın ki şüphe olsun ki meclis başkanı kişisel inat meselesi haline getirmiştir. Özellikle bütçe konusunda tartışma yapıldığı zaman daha fazla insanlar hislerini gösterirler ve bazen öfkelenirler. Böyle bir durumda bile ilgili sekreter, mal sekreteri ve millet başkanı tahammül ile söz dinleyerek onun cevabını vermelidirler ve teselli vermeleridirler ki nasıl biz bütçe hazırladık, nasıl gelenek var, nasıl ihraçlar vardır, biz onu nasıl tamamlayabiliriz, uygun gösterebiliriz. Söyleyen kendisi tarafından cemaat faydasını göz önünde bulundurarak söz söylüyor. Onun için kötü zanda bulunmamalıyız. Aynı için programın diğer teklifleri vardır. Boşu boşuna tartışmak için tartışmaya girerler. Hem yöneticiler hem de üyeler. Yahut da tamamen sessiz kalarak ölürler ki sanki yöneticilerden korkuları vardır. Bu gibi insanlar bile emanet hakkını vermiyorlar. Onun için daima hatırınızda olsun. Üyeleri bu için seçtiler ki onlar temsilciliğin ve emanetin hakkını versinler. Şu gaye için değil. Ne kişisel ne bir korku, hiçbir şey olmamalı. Daima hatırınızda olsun. İnsanlar bizi Allah-u Teala'nın bu buyruğuna göre seçtiler. Tuaddul amanate ila ahliha. Emanetleri onların ehillerine verin. Ve zamanın halifesi bile aynısını zannediyor. İnsanlar iyi niyetler. Allah-u Teala'nın bu buyruğuna göre kendi temsilcilerini seçtilerse o zaman ona göre onlar kendi emanetlerinin hakkını veriyor olacaklar. Ve eğer temsilciler kendi bu hakkını şurada ve daha sonra bile eda etmiyorlarsa yalnız cemaat üyelerinin güvenini zedelemekle kalmayıp aksine zamanın halifesine bile kendi emanet hakkını eda etmeyerek hıyanete irtikab ediyorlar.
Fakat burada başka bir durum bile söz konusu olabilir. Bazı üyeler, seçenler bile takvadan yana olmayarak üyeleri seçmiş olabilirler. Akrabalık yüzünden veya dostluklara riayet ederek seçmiş olabilirler. Her neyse seçenler bu amellerinde günahkardırlar tabii ki. Kötü bir iş yaptılar. Eğer hakkını eda etmedilerse istiğfar etmeleri lazım. Ancak temsilciler, hatta yöneticileri ben kapsamına alıyorum. Onlar seçildikten sonra fiili ve manevi durum onlarda yok ise ki olmalı, o zaman şimdi istiğfar eyleyerek kendi durumlarında olumlu değişiklik yapmaya çalışarak ve takvadan yana olmak için çaba sarf ederek kendilerini emanete eda etmeye, ehil yapmaya çalışsınlar. Bu çaba olursa orada Allah-u Teala'nın rızasını bir taraftan elecekler, diğer taraftan Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın görevinde bile ona yardımcı olacaklar. Ve fiili ve ruhani durumlarını bile iyileşiyor olacaklar. Söylediğim gibi temsilcilik bir sene içindir. Ve bu arada yöneticilerle bile yardım etmeliyiz ve kendileri bize karara göre amel etmeliyiz ve verdirmeliyiz. Diğer insanlar bile ona göre amel etsinler. Daima bunu göz önünde bulunur ki daima siz gözetici olun. Sizin cemaatinizde ona amel ediliyor mu yahut olmuyor mu yahut ne derece kadar amel oluyor. Ve ona göre halife zamanın halife nasıl karar verdiyse ona göre mi amel ediliyor? Ona bakın. Cemaatlere giderek yöneticilerin tembelliğine yakalanıyorlar bu kararlar. Onlara göre amel olmuyor. Böyle durumda temsilcilerin görevidir. Yalnız cemaat üyelerinin dikkatini çekmekle kalmayıp aksine görevlilere bile onların sorumluluklarını hatırlatmalıdırlar. Ve eğer yine de dikkat çekilmiyorsa ve o amel olmuyorsa tam olarak nasıl ki olmalı, teklife amel edilmiyorsa o zaman merkeze yazın. Böylece birçok yöneticiler bile şura üyeleri olurlar. Onların yalnız görevi bu değil ki kendi şubelerine baksınlar. Aksine şuranın bütün teklifleri ve halifenin onun üzerindeki kararın nasıl amel ediliyor mu edilmiyor mu bunu bile dikkatli bir şekilde görmeleri lazım. İster kendilerinin şubesi olsun ya başka birisinin olsun. Ve ilgili yöneticilere dikkat ettirmelidirler. Amilada bile bunun üzerinde tartışmalıdırlar. Yoksa öyle görevliler bile ve öyle temsilciler bile kendi emanetin hakkını vermiyorlardır demek ki. Bu dünyada bazı bahaneler yaparak kurtulmuş olursunuz. Fakat hatırınızda olsun. Allah-u Teala'dan hiçbir şey gizli değil. Ve o emanetin eda etmek konusunda korku zamanıdır. Şuna bakmamalıyız ki biz şuranın üyeleriz yahut yöneticileriz. Kendi sorumluluğunuzu her birimiz onu düşünmeli. Söylediğim gibi eğer cemaatler arasında yöneticiler bile onların bile dikkatini çekmek için şura'nın kararına göre amel olmuyorsa temsilciler çaba sarf ediyorlar yine ona göre amel etmiyorlarsa görevliler o zaman merkeze haber verin. Bunun üzerine bazı kimseler hala amel ediyorlar. Amel olmuyor değildir. Amel ediyorlar. Eğer amel etmiyorlarsa yöneticiler merkeze mutlaka haber veriyorlar. Fakat genellikle o zaman şunu yaparlar ki bir
yöneticiyle kişisel kavga, ihtilaf olsun. Bu yol takva yolu değildir. Eğer takvadan yana olarak her üye ve her yönetici şuranın kabul edilmiş tekliflerde amel etmeye ve amel ettirmeye çalışırsa o zaman asla bu durum söz konusu olamaz. Yani o teklif tekrar gelecek yahut 2-3 sene sonra tekrar ileri sürülsün. İkinci defa teklif gelmenin sebebi şudur ki ya daha önce tam olarak amel edilmedi yahut da nasıl olmalı idiyse öyle olmamıştır. Onun için böyle bu cemaatlerin ve yöneticilerin düşünmeleri lazım. Acaba bu takvadan yana olmak ve emanetin hakkını vermenin ameli midir? Bu hilafete olan itaat ve vefa verdikleri, bu konuda verdikleri sözü tamamlama yolu mudur? Ülkede cemaatler vardır. Onlar kendi merkezlerine bile öyle fikirler gönderiyorlar. Ne zaman görüyorlar ki bunlara göre amel olmuyor. Eğer amel oluyorsa ve her yüzeyde her cemaat gözetim altında olunursa yani ne derece kadar amel oluyor diye bakılırsa o zaman teklifler tekrar gelmezler. Ve ülke merkezleri bile o teklifleri halifeye göndermemelidirler ki çünkü bir sene yahut 2 sene önce bu ileri sürüldü. Onun için tekrar şurada biz onu tartışamayız. Bu cevap yazarken ülke merkezi nizamı utanmaları lazım. Utanarak yazmaları lazım. Biz utanıyoruz. Mahcubuz ki biz buna amel ettiremedik. Şimdi bu sene buna göre amel ettirmeye çalışacağız. Eğer amel ettirmezsek o zaman biz öyle kimselere girmiş olacağız ki onlar emanetin hakkını eda etmiyorlar. Onun için bu yazı yazmaları lazım. Ve yazsınlar ki acizane bir şekilde biz af dileyerek bu sene tekrar onu kurmayalım diye yazıyoruz. Böyle yazarlarsa o zaman önem onların gözlerinin önüne canlanacak. En azından şunu hissedecekler. Onlar çok büyük program hazırlayarak halifeye sunuyorlar. Şunu yapacağız ve bunu yapacağız diye ve ondan sonra da amel etmiyorlar ona. Onlar suçludurlar. Ve zamanın halifesinin güvenini sarsıyorlar. Onun için içtimai bakımdan nerede muhasebe olursa orada kişisel olarak bile yöneticiler ve şura temsilcisi muhasebe etsin ve istiğfar eylesin. Ve daha sonra her yüzeyde niye amel edilmiyor onu öğrenmeye çalışılsın. Bu muhasebelerdir ki cemaat nizamını doğru yolda yürütebilirler. Yoksa sözlü sözler bir şey fayda veremezler. Ülkelerde şuna bile bakmamız lazım. Bazı aktif cemaatler %100 ise değilse de %70, %80 amel ediyorlar. Ve bir sevgiyle yapıyorlar. Halifenin izniyle bu program bize verildik ve biz Hazreti Halife'nin güvenini sarsmamalıyız. Bu ne histir? Onu öğrenmek lazım. O cemaat üyelerinde. Öyle faal cemaatlerin yöneticilerinin zayıf cemaatlerinin üyeleriyle toplantı yaptırılsın. Hatta merkezi toplantılarla toplantı yapılsın ve onların tecrübesinden istifade edilsin. Eğer bir yerde bir tek cemaat bile ameli ve ruhani programda amel eden olursa diğer cemaat kendi yolunu ortaklaşarak onlara da fayda verebilirler. Fakat önemli olan şudur. Eğer merkezi nizamda her sekreter ve yönetici ve şura üyesi kendi rolünü imanlı bir şekilde eda edenler olurlarsa ancak o zaman
Bu olabilir. Bazı cemaatler ve ülkeler şunu bile baktılar ve muhasebe ettiler. Faydası da oldu. Geçen 3 senede और इसका फ़ायदा हुआ है कि गुज़श्ता 3 साल में जो मशवरे के şuranın kararları verilen kararlara ne derece kadar amel edildi ve amel ediliyor. Ve onun 3 aylık muhasebe raporunu bana gönderiyorlar. Merkeze gönderiyorlar. Bundan onların bu hissi vardır. Biz yalnız şunu söyleyerek oturmayacağız. कि हमने सिर्फ ये कहकर Ki bu 2 sene önce bu ileri sürüldü. Onun için tekrar şuraya verilmemeli bu teklif. Hatta yazmalıdırlar merkeze ki şuraya kadar biz buna amel ettik ve daha fazla çaba devam ediyor. Bununla bu cemaatlerde sorumluluk hissi çoğalacak. Yalnız sözlerle biz dünyayı fethedemeyiz. Onun için amel gereklidir. Her nerede güzel plan kurulmak gerekirse orada ameli çaba bile gereklidir. İbadetlerimizin yüksek seviyesine ulaşmamız lazım. Eğer üyeler ve şura üyeleri ibadetlerinin seviyesini yüksek tutmaya çalışırlarsa ve camileri abad etmeye çalışırlarsa, fiili örneklerini gösterirlerse, o zaman camiler 3-4 kat daha fazla dolabilirler. Bunun için çaba sarf etmemiz lazım. Onun için ameli örneklerimiz, insanlarla sevgi alakası, onların sancısını kalpte duymak, onlar için ve kendilerimiz için bile dua etmek, zamanın halifesine itaatini yükseltmek, her üye, her yönetici ve her şura üyesinin imtiyazı olacak. Ancak o zaman bir inkılabi bir devrim, bir inkılap cemaat içinde doğduğunu biz göreceğiz. Büyük bir iş bize verilmiştir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi ve kendi görevi küçük bir iş değil. Dünyada İslamiyet'in güzel mesajını ulaştırarak dünyayı tek Allah'ın tapan insanları haline getirmek durmadan çaba ister. Bu dünyada şura şu gaye için kurulur. Bütün ülkelerde ki biz nerede fiili durumlarımızı düzeltmek için plan yaparsak orada Allah-u Teala'nın mesajını ulaştırmak için dünyayı ümmeti vahide yapmak için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağının altına çekmek için öyle plan kuralım ki bir inkılap yaratan olsun. Daima hatırınızda olsun. Bütün bu işi tamamlamak için masraflar gereklidir, mal gereklidir. Onun için mali bütçenizi bile öyle yapın ki en az masraflarda en fazla istifade edebilelim. Cemaat üyelerinin çoğu fakir ve orta dereceli kimselerden oluşuyor. Onun için bizim çandalarımızın önemi bile öyle güzel bir şekilde plan kurulmalı ki biz onunla en az masraf ile en fazla dininin işaati ve tebliğ görevini yapabilelim. Ve bu iş biz yapacağız. Ne zaman ki şu gerçeği anlamış olacağız ki takvadan yana olarak kendi sorumluluklarımızı ve emanetlerimizi eda etmeliyiz. Ve din hizmetini Allah-u Teala'nın bir lütfu saymalıyız. Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam takvadan yana olmamızı nasihat ederek bir yerde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amanu in tattakullaha yacallakum furkanen ve yukaffir ankum seyyiatikum ve yacallakum nuran tamşuna bihi buyurdu. Yani ey iman edenler, eğer siz muttaki olmakla sabit kalırsanız ve Allah-u Teala için takva yolunda istikamet gösterirseniz Allah-u Teala sizinle yabancılar arasında fark yaratacak. O fark şudur ki size bir nur verilecek.
Siz o nur ile bütün yollarda yürüyeceksiniz. Yani o nur sizin bütün işler ve sözler ve kuvvetler ve hasselere girecek. Aklınızda bile nur olacak. Sizin bir gözlerde bile nur olacak. Kulaklarınızda, dillerinizde, beyanatlarınızda ve her harekette ve nur olacak ve yürüdüğünüz yollar nuranlı nur yolu olacaktır. Her neyse ne kadar sizin kuvvet yollarınız varsa, hasse yollarınız varsa hepsi nur ile dolacak ve siz baştan başa nur içinde yürüyeceksiniz. Allah-u Teala hepimize takvadan yana olarak bu sorumluluk yapmamızı bizim görevimiz yapsın. Allah-u Teala bizi affeylesin. Kendi lütfuyla bize daima الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر